Hola, muy buenas, bienvenidos a un nuevo vídeo. En el vídeo de hoy vamos a hacer un pack opening buscando a los Toti. Bueno, os explico cómo va a funcionar lo de los sobres. En los sobres que vamos a abrir nos puede tocar desde un plata hasta un Toti, es decir, un plata, un oro, élite o incluso Toti. Ya os aviso que lo más fácil es que toque solo platas y algún oro así malillo. Es muy difícil que salga algo gordo, pero bueno. Vamos a ver si tengo suerte y os dejo con el vídeo. Pues ya veis, chicos, ni un oro nos ha salido. La verdad es que en esos sobres es muy difícil que salga algo tocho, algo bueno. Vamos a abrir, ya que no he tocado nada, vamos a abrir aquí un sobre pro. A ver qué nos sale. Bueno, no está mal. Nos sale aquí el Atmadi de Feyenoord, marroquí, 74 de media. Bueno, pues no hemos tenido mucha suerte en este pack opening, pero si os ha gustado el vídeo, dadle like, y si os gusta mi canal, suscribiros. No olvidéis comentar y compartir este vídeo con vuestros amigos. Adiós y hasta el próximo vídeo.